ci la riɛm ci bɛ raar bat ŋut ɛ gɔaa. So dee jiɔni yɛn ɛn ɛ cuɔr ɛ cäŋ cia thuny ɔ kɛ li̱ŋ tɛ ram kueth cuɔr diɛɛr jɛ jɛ ruac. So ŋut ɛ mɛ tɛkɛ jiɛn cäŋ kɛ tɛm di tuɔ ŋut ɛ kä di tuɔ. So kä mɛ ram ɛ jɛn dɔŋ ci ciek duec ɛ ŋut ɛn duec dee kɛ ciek mi wa yɔŋ bɛ ciek duec. Mi wa yɔŋ mi wiaa liŋ ci dɛŋ ci ciek duec kuɛ ŋa̱c ni jɛ cä ram har yaŋ di kɔn tekɛ social media la kueth raan man kä kueth raan guan. Cä ram har yaŋ di kɔn tekɛ social media and then mi wa ciek wä duec cä yɔŋ ɛnɔ. Kuɛ a päl ɛŋɛ ni raan jɛ cieŋ lɛ nyuɔk guec. Kuɛ a päl ɛŋɛ nɔ wä cä yɔŋ ko cäŋ cɛ tëë mi ci tuɔɔ ɛ cɛ ci tɛt kä ɣöö bakɔ da̱a̱k kɔn ɛ cɛ ciek dee duec dee jiɛn ɛŋɛn cäŋ cɛ ciek dee duec. Dee pal a jɛ ciendɛ dee wä nyuur gueth dee mɛ gɔaa ŋä mɔ mɛ ci di̱t ni jɛn ɛ wä cɛ di̱t cäŋ thi kɔ mɛ kɛ lɛ ka kɔn ɛ gaa mɛ ba kulɛ gaa ba kulɛ ca ni ben. So ka kɔn ɛ gaa. So mɛ bɛ mɛ tɛm ba gaa ŋut ɛ ka kɔn jɛ nɛ gaa. So kä bä tɛɛkä mä bi tuɔɔc cäŋ ŋotdɛ kärɛ ni tuɔɔk dhɔdɛɛŋ ŋotdɛ. Gɔaa ŋotdɛ thilɛ mɛ ci ni tuɔɔk. Ma fi haja hasal, al bet lisa kwes. Ma fi haja fi al bet, bas hadis hasal and we will find. So de kalam an de nagulu lekum. Ma nas ma yishilu be turuk ketir. Fi nas amalu be turuk ketir, galu be hajat ketir, lakin maalesh, aslu ay zol bikun bikhud ilam haggu, bikhud haja bitau ashan nas yishufu, bi amal hajatu, ana ma bazal minhum. Lanu I know the truth. So hasa ana kida ma shugul. Lo kan fi haja ma ana ma bi shugul. So ana hasa kan bikun fi mahalat tani. Dam al, ana lo waretkum dam de itum takhafu, lakin ma kan awari hajat al hasal be dam bitau be kida, so now it's fine. So nagul lekum shukran lekum. Ay zol darab lei, ana lo ma nya juɔk ci ŋa yɔrä kä bat cä thi gua mi de lui ni ji. Na diaal kɔn ciaŋ duee kä gaat maar cɛ thi guay luny ni yɛ keep calling mi wa tekɛ gua̱a̱ bä telephone du käp cɛ wä lo̱o̱n telephone ni kun ci riil ɛŋ nɛn a kuala pä lät te di panyɛ wä cɛ riil. Cɛ nyɛn guala ben ci kɛ ben a wä ndil ɔ math kɛ cay la kola wa math kɛ coffee de bä la wä nyuur wi̱i̱ la de. But a pany cɛ bä lil bä rɛn jɛ bi wä kiɛn ŋän a pany kä warɛ ci. So kui̱ ɣöö ni nɛ cɛ bä lil kɛ ɣöö ni nɛ tɛkɛ nyin cieŋ kä bec tëdɛ kä tɛtɛ bä la wä la kɛ kua bä ɣal ni la nyɔɔc cuɔth cɛ loc kɛ, cɛ loc kä azab mi wal mɔyɛ kɛ thäm, mɔyɛ kɛ thäm cɛ loc lɛ azab ni bä ɣal ni la wä cuɔth. Bä thɔni kɔn ya la gaat bä lɛ cam bä ti kɔn ca cam cereal la gaat bä lɛ nyɔk rulɛ bä piny lɛ nyɔk rulɛ bä piny lɛ nyɔk cuɔth bä ŋuɔ cɛ pɛn thin. Cɛ rɔɔdɛ nyɔk pɛn thin, so kɛ wee man dit cɛ de cɛ la kɛl cɛ kɛ bi luɔŋ kɛ lɛ na, so cɛ ŋɛ ne kith rɔ mi yɔr pan ɛ jɛ wee lɛl ŋɛn wee ban ŋɛn kith rɔ cɛ yɔr. Cɛ kueŋ kä dun a kueŋ kith rɔ thin cɛ dun dɛ wä ban cɛ kɛ ban mi la ban kɛ nɛ jɛ na. Mɛ kuɛ la jiɔ jɛ man nyiŋ na duɔŋ a ci wä mɛ ruec kɛ mɛ dan ɛ wal kila lɛl jɛ nɛ nɛ di kɛ cɛ la wa kit cɛ ni ciaŋ. Nɛ nɛ lɛl jɛ di bɛ kɛ jiɔ lɛl ɛ nɛ bɛ jɔ kɛ kɛ cay du mi la ma wi mɛ nɛ lɛl ɛ nɛ nɛ. So cakɔ tekɛ ɣöö nɛ nɛ ɛ tɛri mɛ cɛ loc kä ciaŋ azab ɛnɛ bä practice nyɔl lɛ nɛ gɔaa ni ciaŋ la lɛl jɛ lakin not full azab in te pany cɛ loc kä ciaŋ azab ɛnɛ bɛ nyɔk kɛ lɛ nɛ kɛ full. Full time ɛn te di pany kä ŋämä ni ɣöö ca tëëdɛ ca luny bä loc kä full time, single. So muɔyɛ kɛ kɛ thäm mɛ ni raan jɛ muɔyɛ kɛ thäm, cɛ loc kä full single life bä terrorist kä lɛal ŋu kä yia yɛ jɛn duel kä pa bä kol kä cɛ riɛr kɛ dee tɔŋ cɛ yɛr kɛ. Ɛ jɛn ɔ, so lakin ciek dual bi jiɛ la bɛkɛ, la bɛ nya par, la bɛkɛ, la bɛ man tɔŋ bɛ luä, cɛŋ bɛ luä pan, kɛn cien dual la bä kä ŋa cɛŋ cien dual bi jiɛ la bä kä ŋa cɛŋ, wala mɛ kɛ kɛ ben kɛ dɔŋ cɛ ti ti ca kɛ lɛ cuir ba la bɛ kɛn cien dual kä ŋa cɛŋ kä la bä ga tay wol, la bɛ ŋa bɛ gul cɛŋ bä jɔ tay bɛ ŋa bɛ kä. Bɛ ŋa bɛ encourage bä. Tɛ ni ti ŋuan ti la bä cäŋ ti mɛ ca ŋa bɛ jɛ kɛ cäŋ däär kɛ nyɛn weekend mɛ la bä kɛ cäŋ ni ŋuan yɔr kɛ bä. Ram ciɛ lɛ jɛ bä a muɔŋ kɔn jɛ bɛ ŋa encourage. Ni ti ŋuan dä ma ruac kulaŋ, cikɛ yɔr kɛn man ciɛ dɛ bä. Ca gulɛ kɛ ni ti nyin ŋuan ti cɛ telephone kun käp yɛn diaal kɛn ya message ni kun jiɛ yɛn diaal. I love you. Yɛn my people, my community na Nuɔr, na yiɛ rɔŋ kɛɛliw. Broken news from Juba thiet duɔr tadi mɛ. Thilɛ mɛ bä mɛ ni ji̱. Thilɛ mɛ cɛ ni jiɛ kä broken news kä Juba ka yɛ ciɛŋ walɛ mɛ. Ŋän ni da̱rä wut ti cɛ bun ni nyɛn cɛ jiɛ pan ni jɛ mɛ cɛ lar yɛ kɛ cäŋ luɔw. Kɛ pan kɛ cäŋ luɔw. Ɛ jɛ ni dan cɛ rial kɛ mɛ cɛ ruac thin pan. But thilɛ di diɛn mɛ cɛ nyɔk kɛ jɛ. Ŋa̱c ni wä Uganda kɛn thin ɛn South Sudan ni go̱r kɛ wä ba kɛ juuc ta̱n thin. Bä ruac thin bä lakin ɛ wä ci wä kitdä cɛ kuɛ alɔŋ cɛ duɔth kɛ 10 minute kä rɔɔdiɛn bä wä ki̱cɛ ni nar ŋä ni ti kɔn ner ŋä ni ti kɔn bä raar. Bi wä ni kɔn rɛy kɔn ni ti kɔn in wä ni rɛc ɛn täädi mɛ. Bi mal Kuɔth bɛ niɛn kɛ yɛ kɛɛl kä bɛ but kɛ yɛ kɛɛl kä Australia kä bɛ niɛn yɛ kɛɛl kä US kɛnɛ Canada kä bɛ niɛn kɛ yɛ kɛɛl kä South Sudan. Banɛ thiaŋ kɛ mal kä banɛ niɛn kɛ mal. Ram mi ruac palɛ jɛ jɛ ruac. Ram mi kuëth but ci dɛŋ kɛ latdɛ cuɔr diɛɛr kɛ jɛ ram mi luɔ̱c lar bi nyɛn cä kuën nyimɛ kɛ yɔn ŋäkä ben yɔn kuën kuën nyimɛ thilɛ mi jiɛ. Mi tɛkɛ mi tuɔɔc cä ŋotdɛ. Mi tɛkɛ mi riɛɛr cä ŋotdɛ. Ko America mɛ cikɛ na diaali. Cɛ ŋäk rɔadɛ ni tekɛ dɔk ba wä cäŋ kɛl yi jiɛn cäŋ kɛ ya juɔc raar cäŋ na diaal mi ca raar a juɔc kɛ ca kɛ ciek jiɛn cäŋ kɛ ci wur jiɛn cäŋ cɛ lun ni wun nɛnɛ ɣä duŋ ram kɛl nɔ cɛ duŋ ram kɛl nɛnɛ ɛ mama nɛ na diaal. Nɛnɛ cɛ duŋ ram kɛl cäŋ ni Africa bä di tekɛ mɛ kɛl cäŋ cäŋ ji̱n wudhir. Diɛw jɛ mi thilɛ wä kuakä gɔ̱a̱r piny diɛw jɛ nɛ Joseph kɛnɛ Mary dɔ̱ŋ tɛmɛ tɔt mɛ ca kɔr rɔ lɛ kɛn. Cäŋɛ mi ɛ man Jesus kɛnɛ Joseph in kuli mi ci kulɛ gua̱n ciëndɛ diɛw jɛ tɛnɛ mɛ tɔt mɛ ca gua̱c cäŋ gua̱c kɔn i̱ ɣöö moc kä pi̱w diɛw jɛ ca gua̱c. Cieŋ tɛ ti nyin ŋuan cɛ ram kɛl ɛn in tekɛ rɔl cäŋ cɛ dee wä rɔl cäŋ.